Nan dam cio hna maw? Lungli Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih kum 20 kum thum Vaupi ni 19 zanlei thawngchimnak kan rak thawk ṭhan lai. Tuzanlei kan chim dingmi thawngpang tlangtar cheukhat hna cu Mindat peng ah sac ralhrang nih jet vanlawng pahnih in bom a thlak ṭhan. Falam peng ah bom lamsualnak in minung pakhat hliam a tuar. Timosu peng ah mipi ralkap phu komh hna le sac ralhrang kahdohnak ah ralhrang 30 tluk an thi, hriamnam tampi an lak. Mizoram ah ṭihnung tuk in nu pakhat namte in a kut theithum a tanpiaktu pa palik nih an tlaih timi thawng le thawngpang dang hna an rak si lai. Tualchung thawng, Mindat peng ah sac ralhrang nih jet vanlawng pahnih in bomb a thlak ṭhan. April ni 18 zan suimilam 9:45 tluk ah Chin ramkulh Mindat peng hmunram pakhat ah sac ralhrang nih jet vanlawng pahnih in bomb an thlak ṭhan tiah CDF Mindat in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Naypyidaw hrambunh sac ralhrang nih jet vanlawng pahnih in voihnih tiang bomb an rak thlak. Bomb thlaknak ruangah nunnak a liammi le hliamhma a tuarmi kongah thawngfiang kan thei kho rih lo tiah a cunglei upa nih a chim. April ni 18 chun in sac ralhrang nih Mindat peng le Yaw hmunram hna cu pehtlaihnak phone line a kan phihpiak dih caah harsatnak tampi a um tiah theih a si. Falam peng ah bum lamsualnak in mino pakhat hliam a tuar. Chin ramkulh Falam peng Sunthla khua ah a ummi Salai Lal Hum Siam kum 24 cu a luancia April ni 15 ah bum aa lamsual caah a ke hliamhma a tuar tiah theih a si. Salai Lal Hum Siam cu Tlangkhan khua mino bu cawlcanghnak in an kalnak ah atu bantukin aa hliam hi a si i a ke khatlei hi tanpiak ho in a um tiah theih a si. Kale in Chinram lei ah a kaimi sac ralhrang mawṭaw pali Taingan khua ah a riakmi Tedim lei ah an lan. Vopi ni 18 zing ah Kalaymyo khuapi in Chin ramkulh lei ah mawṭaw a nganmi pali he a rak kaimi sac ralhrang pawl cu zanlei suimilam pathum tluk ah Chin ramkulh Tedim peng Taingen khua sianginn pawngah umhmun an khuar tiah theih a si. Taingen khua cu Tedim peng le Falam, Hakha lei kalnak lampi ah a ummi lamtonnak hmun a si caah khoika lei kal an i tim ti cu theih khawh a si rih lo. Vopi ni 19 zing ah tualchung mi pakhat nih cun Taingen khua zanlei an riah hnu in Tedim lei ah an kal tiah a chim. Ramchung thawng, Dimosu peng ah mipi ralkap phukomh le sac ralhrang kahdohnak ah ralhrang 30 tluk an thi, hriamnam tampi an lak. April ni 16 Karani ramkulh Dimosu peng Dongiku khua pawng nihnih chung kahdohnak ah sac ralhrang 30 tluk an thi i hriamnam tampi zong kan lakpiak hna tiah Karani hriamtlai phu April ni 19 ah thanca an chuah. April 17 ni tiang ralhrang le KA KNDF kar kahdohnak a fak. Hi kahdohnak ah mipi ralkap KA lei in minung pakhat a nunnak a liam i hliamfak tuk lo a tuarmi zong an um hna. Sac ralhrang lei in a thimi 20 le 30 kar an si. Hi khua pawng ah hin atu zong kaphnih kahdohnak a fah liopi a si tiah KNDF ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Kahdohnak a fah caah April 16 chun suimilam pakhat in zanlei suimilam pathum tiang raltuknak vanlawng in voihnih a vun bawmh hna pinah ralhrang lei nih hriamngan tampi an kah tiah kan theih. Kalaymyo Tahan sang in hriamngan nih a tlak caah a rawkmi an um. Minung pakhat hliam a tuar. Kalaymyo Tahan sang ah April ni 18 zan suimilam pariat in pahra kar ah kahdohnak a chuak i hriamngan kahnak in inn a rawk pinah minung pakhat hliam a tuar. Tahan peng Panti Ṭaih lam karlak ah a ummi inn li cu hriamngan tlaknak in a rawk. Inn cungah hriamngan a tlami a puak i inn ngeitu hna inn tangah an um lio a si caah an him. A pawngkam inn thum inn li hrawng cu thlalang awngka a kaumi le vampang a rawkmi an um hna tiah sangchungmi pakhat nih a chim. Mah pinah Tahan B Group sang um inn pakhat zong hriamngan nih a tlak caah minung pakhat hliam a tuar tiah kan theih. KNU Chairman General Saw Mutu Sepu Thailand ram siizung pakhat ah aa thlop. Karenni National Union KNU Chairman a ṭuan liomi General Saw Mutu Sepu cu thikai zawtnak ruangah Thailand ram khua pakhat siizung ah aa thlop lio a si tiah naihniam pakhat sinin theih a si. April ni 18 ah ruahlopi in a thi kai caah Myanmar Thailand ramri khua pakhat siizung ah an kalpi hi a si. Kan pu cu a dam ngai manh tiah kan theih. Thikai zawtnak a si. Thinphan awk zeihmanh a um lo tiah KNU he naihniam pakhat nih a chim. Amah cu tukum April ni 33 ah kum 90 a tling cang tiah kan theih. Ramleng thawng, Mizoram ah ṭihnung tuk in nu pakhat namte in a kut theithum a tanpiaktu pa palik nih an tlaih. Vopi ni 16 ah Remsangpui le Laldinghnget ah hna hi an hawile he picnic kalnak hmun pakhat ah an kal hna tiah theih a si. A hmun ah Remsangpui le Laldinghnget ah hi bia i elnak an ngei i an lawipa ah pa nih hin cycle in a phur i thil pek ding kan ngeih tiin a inn ah aa kalpi tiah theih a si. Inn chung an luh hnu ah a khan chungah a luhter i a chunglei in innka a hrenhkhumh hnu ah namte in a kut thei pathum a tanpiak pinah a taksa hmun dangdang zongah namte hliamhma a tuar. Ka chan u tiah fakpi in a au i innpa chakthlang nih an vun zuan hnawh tikah pa cu thlala awng in a zuang i a zam diam manh. Innpa chakthlang keimah bawmh ding in an rat i innka awn kaa tim tiang ah hin ka keng ah namte in a ka ah rih tiah amah hliamtuartu nih a chim. Bawmchantu phu nih hi nu hi Synod Hospital Durtlang ah zohkhenh ding in an tlikpi colh. Laldinghnget ah hi can zeimawzat an kawl hnu ah Vopi ni 17 zing suimilam 10 tluk ah Chawlhmun sang ah palik hna nih an tlaih i Central thonginn ah an khumh colh tiah theih a si. Taluk ram Beijing khua siizung meikanghnak in minung 21 an thi. Taluk ram Beijing Changfeng siizung pakhat cu April ni 18 chun suimilam 12 tluk ah meikanghnak a chuak i minung 21 an thi i minung 71 zong a himnak hmun ah an ṭhialkam hna tiah Beijing Daily thawngthanhnak ca nih a langhter. Hi meikanghnak ah hliamhma a tuarmi pazeizat dah an si timi fiang in theih a si rih lo. Ngaihchia ngai a si. Siizung kangh lio cu kan inn in ka zoh ko. Siizung thlalang awngkam ah thlithiang peknak seh an chiahmi cungah micheu cu an kai hna. Micheu cu tangah a zuangmi zong an um tiah a pawngkam ummi pakhat nih a chim. Taluk ram ah atu bantuk in siizung mei a kang timi hi a um tuk lomi a si i mei kanghnak a ruang zong ṭuanvo ngeitu nih an hlathlai lai tiah kan theih. Tuzan lei kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmili Post Facebook like and follow le YouTube channel subscribe tuahpiak ding in kan in sawm hna.